Tammy Alberts a ser nombrá ofisialmente komo e komandante general nobo di Kuerpo di Bombero Hulanda Karibense. Ku e nombramentu aki e ta asumí e liderazgo pa duna siguridat i mehorashon di e servisio di bombero den e region. Tammy Alberts, komandante general di BKCN, ta amplia. Mi a kuminsá dia 5 di ougùstùs 2018, pues por sierto djasabra último mi a kumpli 8 aña den dienst na brandweer. 2022 bin ariba mi tabata lokaal komandante di Boneiru huntu ku un kolega mas. E responsabilidat tabata ku ya, finalmente bo ta responsabel pa e isla di Boneiru, pero tambe pa e personal i eigenlijk e brandveiligheid, tur lokual ku ta sosodé riba e isla di Boneiru pa loke trata siguridat di nos samenleving. Mi a bai den funshon ofisial djadumingu dia 16, pero naturalmente djaluna tabata mi promé dia di trabou komo komandante general di Kuerpo di Bombero Hulanda Karibense. Nos brandweerkorps ta un kuerpo, un famia ku ta repartí over di e tres islanan di Boneiru, Sint Eustatius i Saba. Tres punto ku mi ke focus riba dje for di komienso ta mi ta bisa un ròt na hulandes ta samen sterk, samen veilig i samen verbonden. Ku huntu, manera mi menshoná, nos ta un kuerpo, un famia. Mi kier hasi e union den e kuerpo aun mas uní, mas fuerte, anto ku nos islanan, nos personal riba e tres islanan ta mas verbonden, anto ku dus mas uní manera mi a menshoná, anto ku huntu nos por sòru pa nos por treed op aun mas veilig i tambe sòru huntu pa e seguridat di nos tres islanan i nos samenleving pafó. Promé kos lo mi ke bisa ta pa bosnan tur kaba bosnan skol. Einan e ta kuminsá. Kada diploma ta importante. Bo ta un meta bo dilanti, wak unda bo ke yega en general den bida, wak kiko tur ta wòrdu pidí pa esaki, anto stap pa stap hasi bo grui, krese, invertí konsientemente pa bo por yega na bo metanan. Pero pa bo por bin den kuerpo di brandweer lo mi bisa kaba bo skol, sòru pa bo tin bon komportashon pafó, anto pa asina engrandesé bo oportunidat pa bo drenta serka nos. Komandante general di BKCN nobo, Tammy Alberts, ta enfatisá e importansia di traha huntu ku tur e islanan di Karibe Hulandes pa fortalesé e organisashon. Su meta prinsipal ta pa krese i garantisá un servisio di bombero di altísimo nivel pa e komunidat. Lokual ku mi por geef mee na e tres islanan, e samenleving di e tres islanan ta ku nos tin un afdeling di prevenshon ku durante di henter aña ta duna konseho riba áreanan di riesgo. Anto mi konseho lo ta pa tuma e konsehonan aki hasi tuma akshon pa ku nan pasobra seguridat ta kuminsá na nos kada nos kada unu na nos mes. Anto si bo hasi di bo parti aki ratu na momentu un persona ta para ketu ku na momentu ku brandweer tin ku sali bai asistí pafó, Práktikamente ya ta lat pasobra ya e insidente, ya e peliger a sosodé, anto lokual ku nos tin ku bes momento ta stabilisá i ta hasi e situashon veilig bèk. Pues semper na momento ku brandweer tin ku sali un persona e for ta den doló, anto p'esei mi konseho ta ku na momento ku nos duna konseho pa por tuma akshon riba esaki pa minimalisá e riesgonan i peligernan pafó, pa bo mes, pa bo pa bo kas, pa bo propiedat i tambe pa bo bisiña. Kada un eksperensia ta un eksperensia. Mi ta den dienst for di 2018, tur lokual ku mi a siña for di opleiding te ku ultimo djasabra ultimo komo mi ròl di lokal komandant, tur lokual ku mi a siña riba e área di personal, puntonan pa ku kontaktonan pafó, tur punto lo mi nei mei pasobra kada unu ta unu, kada unu ta forma mi di ta e persona ku mi ta, pero tambe e lokual ku mi ke nifiká pa nos kuerpo di bombero. E vishon ku mi tin ku aki ratu nos ta aun mas prepará. Ku nos ta nos no ta kana tras di echonan pero ku nos ta voorbereid antisipá situashonnan mundialmente kiko ta bai bini pa nos anto kon nos por antisipá i prepara nos mes aun mas mion den futuro anto ku nos tin un kòrs mas stabil mi ta bisa ku nos no ta stabil ku nos tin un kòrs mas stabil para mas fuerte mas uní dus esei ta algu ku mi ke focus riba dje. Manera mi menshoná kada un eksperensia ta unu, riba e parti di personal mi a siña hopi. Semper ku ami ta mira krítiko komo krítikonan konstruktivo ku ta yuda bo pa bo hasi algu mas mihó e siguiente bia. Dus kada unu ta unu. Mi ta bai konsientemente hasi uso di mi promé luna òf promé dos simana i tambe promé luna pa wèrk mi mes in den lokualnan ku ta andando riba tur tres isla. Pa asina por wak unda por mehora of por trece mehoracion, pero mi ta di opinion si cu riba tur tres isla tin espacio pa mehoracion, sa mi lo tin cu sa awor aki, ok, con mi ta bay priorita esakinan, anto con mi ke pak nan aan de komende periode.